Hung sawng ta la. Hung re, hung sawng re. Chungnung taka ropui raw se, chungnung taka ropui raw se, ti an ding ṭhang rimawi le, rem rem sin tin an sa. Lang ta lo. Saron pa hla ni nei leng hi. Nei leng hi. 1000 a pek maw? Chungnung taka Pathien ropui raw se, tiin an hung hril. Van mipuihai an hung rem. Van mipuihai an hung rem. Chungnung taka Pathien ropui raw se, tiin an hung hril. Light a var em el. Ta dingin Lal Kristan a hung sawm. A sunga lutin maw ro van tieng chang nawk ding a nih. Zawlneihaiin an hril lawk kha. Lal Davidin a lo lawm kha. Van Saron par an mi pek, iengkim ram nuom ei ta. Damna thu hrilna dingin. Ruoi mihriemhai ta dingin Lal Kristan a hung sawm. A sunga lutin hmaw ro, van hming sawm lawk ding a nih. Zawlneihaiin an hril lawk kha. Zawlneihaiin an hril lawk kha. Lal Davidin a hlim a lo lawm kha. Lal Davidin a hlim a lo lawm kha. Lawmna kim van felna a lo Krista hmel an lang. Krista hmel an lang. Van Saron par an mi pek hi iengtin am lawm ei ta? Par an mi pek hi iengtin am lawm ei ta? Van a ti ben an khoi a, damna thu hrilna dingin. Hnuoi mihriemhai ta dingin Lal Kristan a hung sawm. A sunga lutin hmaw ro, van hming sawm lawk ding a nih. Hi Pathien lunginsietna zar, ei zo tak zo ding ta. Ei zo ding tia ei lai khan, lungril tak chun ka tla phang khawp el a, mihriem ka, ei zung tieng khan, ei phang khawp el a, mi reng chu Pathien san in. Ei ang thaw a, kiti den le phai, ka san ei ang thaw a. Program ding hai ding, an nung naw le khan ei ang tak thei naw. Kha la ka mung ka tla phang khawp el a, lungril tak chun. Ei la chu. Misuol min la khawm ei ṭawngṭaina hai a dawnin ei hmu ta. Ṭawngṭaina hai ang nei a, ei ṭan khan ei ang pek pek a hi. Pathienin ei ṭhuoi khawm a ni, ei hung zak lai hai. Lo um la ropui tia, ei hung poi a, suk tawpna ding ti khawm kan lampui a hai ei hung hril a. Ei ṭhalai chair khawm, ama insung buoina leiin, hung thei naw, hung thei ta ama khawm hung chak ngawi ngawi sien la khawm. Chuleiin chun ei zan hin ama ina suk tawpna chu ei ang nei ding nia. Chuleiin chun ama khawm, minute hril nuom nei hai, an nei chun nei a ta. Chun ama chun ṭawngṭaina, ei hun ta ṭawngṭaina nei a hun suk tawpna. Ṭawngṭaina nei ding ei ang, hlan le ei ang pe ni sien la thang a pe hun, a nei nuom chun hun ka man. Ei hun pe sa kong sien la thang. Le, lawm um ka ti khawp el a. Ṭhalai hai, kar hmasa an khan ei lo rel ta. Amiruokchu kei khawm hi naupang te an um la khawm. Tuta kar sung tia, ka chan khawm in mi hriet pek a ṭhalai hai. Amiruokchu ka ṭhang thei nawna hai khawm mi ieng lovin, ka mualpho ding le ka ṭhang thei nawna hai po po khawm mi hruk bik tun in mi ṭhang pek hi. Lawm um ka ti em em el a. Kei chun ṭhalai chairman pa khawm a hung thei naw a. Hung hman naw a ti hi khawm tul bul tul so hai khawm um lovin. A hang thaw muk muk el hi. Ka mualphona ding le, kan zatna ding amanih khawm ṭhalai hai nei pek a nih ti hi ka hriet leiin. Hmasa takin chunga lawmthu ka hril sien la. Le hi, hun tam khawm hmang tum naw ngai ta. Chun nakie khan, member ang khan, ama, Thangval Lalrawnlien ama kum thar, Pathien zara ei dam an chun ama ṭhalai chair ding an ta. Zing zan an chun ama inthla inchu ei ti khawm pung sa ro te, pung sa bawk ni sien la. Kei hril khawm a, kei pung khawm a. Kei chu kan lang thei naw, ṭhalai lai poi ka ti khawp el a. Amiruokchu mi hriet thiemna zar chau ni ti kha, hang hriet leiin, lawmthu khan kei hriet ni sien la. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmang ka ta, ka hmang zo le, ei fak ding ei dawn ding thingpui hai, dawnna hun ei hang hmang ding ni sien ta. Pathien kuoma ṭawngṭaina ni. Lalpa kan Pathien, hmangaitu le mi ngaisietu. Lalpa, tu le, fel lo le hrat lo kan um lai khawma, nang kan kuoma i um zing a nih ti hi Lalpa, vawizan ni hin kan hriet chieng lei khawmin kan lawm tak zet a, lawmthu kan hril che a nih. Hmangaitu le mi lunginsietu, nangma hi inphatsanin, nangma hi Lalpa hlansan tum hlak inlang che khawm, nangmain Lalpa kan fe le, Lalpa kan hungna iengkima hai hin, Lalpa nangma ram tieng kan thlir a, Lalpa nangma ram tieng kan hnai thar theina dingin, nang kan kuoma inlar hlak a nih ti hi kan hriet lei khawmin lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Lalpa, hi kar hmasa a inthawk khan ṭhalai haiin Lalpa relin a um a, ziek le hril le rel el ni sien la khawm nangman hun le hmun i hril tung leiin lawmthu kan hril che a nih. Iengkim hi Lalpa nangma ta a nih a, iengkim hi Lalpa nangma siem a nih a. Khawvel Lalpa a sunga thil umhai po po khawm Lalpa nangma siem a nih a. Chuong bawk chun Lalpa keini khawm hi nauhai, Lalpa nangma angpui dinga i mi siemhai Lalpa ni inlang khawm, Lalpa nangma kan lo theinghil le kan lo petsan ta hnung che khawm ni sien la. Nangin Lalpa i Thlarauvin ṭhalaihai khawm kan reng elin lungril ngaituo thar theinahai mi pek thar thei ti kan hriet lei khawm lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa carol hai kan hmang a, Lalpa kan program hai mi sukpuitling pek lei khawm lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Hma tieng pei khawm Lalpa nangman ṭhalaihai mi ṭhuoiin, hi neka hrat le inthuruolna ṭhahai kan hung nei a, i ram ta dinga Lalpa chuongchun hmangruo ropui tak ṭhalaihai kan hung nei theina ding le, an fuolnahai Lalpa dawm sangtu ding le, kohran le khawtlang nun ramhai khawm Lalpa ban ropui tak kan hung nei theina dinga, Lalpa par mawi insuotuhai kan hung nei theina dinga ṭhalaihai hi a thar takin Lalpa nangman huoisenna le i ṭhangpuina Lalpa nangman min hlan ding chein lunginsietna kan ngen che a nih. Iengkim a ruok chu Lalpa nangma thu ni sien la. Tuhin Lalpa, mihriem el kan la ni lei hin fak le dawnhai, thingpuihai khawm buotsai a nih a. Kan fak kan dawn dinghai po po el khawm hi i hming ropuina an chang a, Lalpa hrat taka keini tieng panga a mi sukhuoisentu, mi sukhrattu ni thei dinga mi kilpui a mal mi sawm pek dingin mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai kan ngen che a nih.